Дзӕуджыхъӕуы 75-ӕм рӕвдауӕндоны хӕрӕндон цалцӕггонд ӕрцыд. Ахӕм хъуыддаг бантыст амалхъом адӕм ӕмӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы руаджы. Ныр сабитӕн фӕзынд фадат рӕсугъд, аив ӕмӕ хъарм бӕстыхайы сӕ рӕстӕг ӕрвитын. Хӕрӕндон сифтонг кодтой нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Сӕвӕрдтой дзы ног пец, уазалгӕнӕн, дзуллыггӕнӕн ӕмӕ стъӕлттӕ. Рӕвдауӕндоны разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм хъуыддагӕй разыйӕ баззад алчидӕр. Фылдӕр хабӕрттӕ базыдтам ме мкусӕг Къутӕрты Аидӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Дзӕуджыхъӕуы вдай фӕндзӕм рӕвдауӕндоны хӕрӕндон рагӕй дӕр уыд заууат уавӕры. Йӕ разамонӕг Эльвира Оганесовайы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хӕрӕндон бирӕ азты дӕргъы уыд цалцӕггӕнинаг. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ дзы нӕ уыд. Уый фӕдыл разамонӕг бахаста йӕ курдиат амалхъом адӕммӕ. Уыдон ӕм се ргом раздӕхтой, уӕдӕ уыдоны фӕрцы цыппар мӕймӕ конд ӕрцыд ног хӕрӕндон дӕр. Вы будете очевидцами. Абон мах стӕм ӕвдай фӕндзӕм рӕвдауӕндоны. Куыд уынут, афтӕмӕй дзы ис бирӕ адӕм. Мах бафӕндыд, цӕмӕй ацы рӕвдауӕндоны хӕрӕндон ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн дзуапп дӕтта. Уый тыххӕй бацархайдтам ахӕм бӕстыхай скӕнынмӕ. Ныртӕккӕ ацы рӕвдауӕндоны кусджытӕ разыйӕ баззадысты, ахӕм бынаты сывӕллӕттӕн хӕринаг кӕй кӕндзысты, уымӕй. Ныр сӕм ис ног цехтӕ, пецтӕ, хъармгӕнӕн системӕ ӕмӕ стъӕлттӕ. Уымӕй уӕлдай ма сӕм фӕзынд овоскоп дӕр. Ацы рӕвдауӕндоны ис сӕрмагонд овоскоп. Уый фӕрцы раиртасӕн ис, ӕйчытӕ хӕрынмӕ бӕззынц ӕви нӕ. Овоскопы цас тынгдӕр рухс кӕны, уыйас хуыздӕр. Стӕй уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕйчытӕ хӕрынмӕ кӕй бӕззынц, уый. Ацы рӕвдауӕндоны ныртӕккӕ ис 365 сабийы. Цӕмӕй уыдон мацы хъуаг уой, уый тыххӕй рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕг йӕ курдиат бахаста парти Иугонд Уӕрӕсе депутат Тыбылты Анатолимӕ. Нӕ республикӕйы администрациимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ, 75-ӕм рӕвдауӕндоны цалцӕггӕнинаг куыстытӕн баххуыс кодтой Дзгойты ӕфсымӕртӕ ӕмӕ арӕзтадон компани. Произведены все эти работы за счет, конечно, меценатов. Ӕппӕт ацы куыстытӕ конд ӕрцыдысты амалхъом адӕмы фӕрцы Тыбылты Анатолийы, Дзгойты Хъазыбег ӕмӕ йе фсымӕрты ӕххуысӕй. Ацы хӕрӕндоны размӕ ма цалцӕггонд ӕрцыдысты ӕхсӕз ахӕм бынаты, нымадӕй сты авд. Уӕдӕ администрацийы сӕргълӕууӕг дӕр рахаста уынаффӕ, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа сӕрмагонд фӕндаггон картӕ. Уый руаджы хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ цалцӕггонд ӕрцӕуой нӕ республикӕйы рӕвдауӕндӕттӕ. Ацы рӕвдауӕндоны хӕрӕндон раздӕр тынг ӕвзӕр уавӕры уыд. Хӕринаг дӕр дзы куыд кодтаиккам, уый нӕ зыдтам. Ныр дзы ис бирӕ цехтӕ ӕмӕ скъладтӕ. Алцӕмӕй дӕр нӕ хӕрӕндон ныр у ӕххӕст. Абон ацы кадджын мадзалмӕ саккаг кодтой Дзӕуджыхъӕуы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг ӕмӕ нӕ республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ. Уыдон ӕхсызгонӕй бакастысты, 75-ӕм рӕвдауӕндон сын цы чысыл концертон программӕ бацӕттӕ кодта, уымӕ. Къутӕрты Айдӕ Бититы Давид, ахӕм хабӕрттӕ.